Once upon a time, there was a land ruled by a beautiful lady named Lady Lovelylocks and her magical friends, the Pixie Tales. It was a land of spells and enchantments, and a prince who was made to bear a cruel curse. There was also a duchess named Ravenwaves who plotted wicked schemes to take over the land of Lovelylocks. All that stands in her way is Lady Lovelylocks and the love she holds for her kingdom. These are her stories. Il était une fois un pays gouverné par une très belle dame qu'on appelait Dame Boucleline. Ses ministres étaient de petites fées, les mini-couettes. C'était un pays de sortilèges et de magie. Et le prince lui-même avait été frappé d'une cruelle malédiction. Il y avait aussi une duchesse qui s'appelait Noire de Jet. Sa seule idée était d'arracher le pouvoir à Boucleline. Mais Boucleline aimait son royaume et le défendait avec l'aide de tous ses amis. Voici le récit de ses aventures. Sempre la magia, Lady Lovely, Lady Lovely, nel tuo regno brilla sempre la poesia. Es war einmal ein Land, das wurde von einer wunderschönen Lady regiert, von Lady Lockenlicht und ihren zauberhaften Freunden, den Glückssträhnchen. Es ist ein Land der Zauberei und der Zaubersprüche, in dem auch ein Prinz lebt, der unter einem schrecklichen Fluch zu leiden hat, und die böse Gräfin Rabenstolz, die heimtückische Pläne ausheckt, um die Herrschaft über das Land Lockenlicht zu gewinnen. Doch es gibt eine Macht, die stärker ist als sie, und das ist die Liebe, die Lady Lockenlicht ihrem Königreich schenkt. Und hier sind ihre Abenteuer. לפני שנים רבות מלכה בממלכה נסיכה יפהפייה בעזרת ידידיה הקסומים הטלטלים. הייתה זו ארץ מחושפת, ובה נסיך שרבצה עליו כללה אכזרית. הייתה שם דוכסית ושמה אורבנה, שחרשה מזימות כיצד ליטול את הממלכה מידיה של זהבית. מכשול אחד עמד בדרכה, זהבית והאהבה שהיא רכשה לממלכתה. ואלה סיפוריה. Det var en gång ett land som styrdes av en vacker flicka som hette Lady Lovelylocks och av hennes magiska vänner Pixisarna. Det var ett underbart, förtrollat land och där fanns en prins som bar på en grym förbannelse. Där fanns också en förstinna som hette Ravenwaves och hon smidde elaka planer för att ta över landet Lovelylocks. Det enda som står i hennes väg är Lady Lovelylocks och den kärlek hon känner för sitt rike. Det här är hennes berättelse. Der var engang et land,
der blev ledet af en smuk dame ved navn Lady Lovely Locks og hendes magiske venner, Pixiehalerne. Det var et land fyldt med fortryllelse og trolddom, og en prins, der var dømt til at leve med en ung forbandelse. Der var også en hertuginde, Raven Waves, der smedede onde rænker for at kunne overtage landet Lovely Locks. Og det eneste, der står i vejen for Raven Waves, er Lady Lovely Locks og den kærlighed, hun nærer til sit land. Dette er hendes historie. Olipa kerran, kauan sitten, kauniin Lady Sulokutrin hallitsema maa. Hänen apureinaan olivat ihmeelliset keijuhännät. Se oli ihmeellinen maa. Siellä oli myös kirousta kantava prinssi. Sekä ilkeä herttuatar. Korpinkutri, joka yritti anastaa maan Lady Sulokutrilta. Lady Sulokutri hallitsi valtakuntaansa rakkaudella. Nämä ovat kertomuksia tästä Lady Sulokutrin maailmasta.